Kawawa yung street cat. Nagtago siya. Sa sobrang init, guys. Grabe ang init. Nakasunog talaga. Nagtago yung puso. Meow meow. Sige, dyan ka lang. Magtago ka dyan. Kawawa ka naman. Nagtago ikaw dyan. Nagtago ikaw. Kawawa naman siya, boy. No. Kawawa. Kawawa ikaw. Laki niyo. Grabe, sobrang init. Grabe talagang init, guys. Tingnan niyo. Oh. Grabe. Sobrang init. Meow meow. Huwag ka matakot. Diyan ka lang. Uy, huwag kang matakot. Di kita na. Uy, Diyos ko. Huwag ka matakot, Miming. Diyan ka lang. Sige, higa ka lang dyan. Miming. Miming, Miming, Miming. Sobrang init. Nagtago na lang. I will give you water, okay? Oh my God. Yung tubig. Wala, nawala siya. Andun. Wala, nawala dito yung pusa. Diyan siya nakahiga. Oh, kawawa naman. Andun siya, oh. Meow. Teka. Kawawa ka naman. Bigyan natin ng tubig, guys. Oh, here. Okay. Come. Okay. Ulo, kawawa ka naman. Mainit. Sobrang init. Okay. Come here. I will give you water. Okay. Stay here. Here. Okay. Come here. Okay, come here. Wawa ko naman. Come here. Sige na, inom ka na. Inom ka na, Miming. Kawawa naman eh. Sobrang init. Ang init. Doon naman siya magtago.